khwai bakhaste baijol bari bai khobjak Ishwar Chandra ni tongnai lai thangnai salni saltham romoi bini sakni tongthai nogo chung ferangni shep kisa deramungo kalaijak tongmani tangsalni fungo elen deborma sakno chung ferangno thiklainani khwnai samungo yagrika ajorao nogo borok tongphano tei kaisa nogo habjak tongmani atom sake nogni khoroksa borok nugui manka elen deborma chung ferang nangwi tolawa kalaibi tongkha logi logino khwai hangor sakam nogo tui faikha bono sakam nogni saknai kolnai rok elen deborma no tei mathangai manliya hani shawirika asolo khwai hangor sakam nogo thei thangnai elen deborma ni bufa kokthum thumnai boskango shawai khnarika ঘটনা তিনি কোমল বাটখারা কাইসা ইলেকট্রিক বাটখারা সামবো সাম তংতো আসমসা ইলেকট্রিক শর্ট নথানাটা তলাও বকনকো রবট স্টাম মানে বজাই গিয়া ম্যাট্রেস বকন বজাই টমেটো আছে মুলা খামা আপনি অবস্থা নেই করতো ফেজালো গলি কেন গাড়ি বাই খাইপানো আপ নগন বিন langma দুঃখ কিন্তু বাখাকায় হৃদপিণ্ড চলি দङ কিন্তু লামার উপর থাকা তাই বড়তো মানে কোন ব্যবস্থা নেই এখন Ashalona mangkathino naisermani yagulo nokni bororoni yagoti shawrika saimanka bishani shikangono kaijak manibo bini thimani koktama saiman kheno amjai ganangkino kha khamlai jaktabu Bureau Report Kok Khorang